with Ambassador Wahala. Tori wowo, this story is Evados. Action. All right, Abuja people, if you look the time now, you go see say yes, and 8 minutes after waka pass the hour of 7 o'clock. And I turn that back like this for Crowded Radio 104.5, your family love FM. For those people wey don enjoy am, na Zonto Fuji be that, and na me, Ambassador Wahala, na me just take that one take play inside studio. And still on the matter like this one, I tell you, download am for you so that you go begin to understand wetin I dey talk about this evening. In case you wan know, make you try to know say the program name na Tori Wowo on top 104.5, your family love FM Crowded Radio. I dey do am jejely one yearly on top wetin I sabi to do this evening o. Mama and papa dey say una good evening anywhere wey una dey like this o. Abeg, I wan say one prayer, and every parent wey dey listen to me, if na inside motor you dey, inside office, go slow, compound, anywhere wey you dey, in as much say you be papa or you be mama, you dey answerable for children to call you daddy, mommy. Abeg, I wan make you shout big amen to this prayer. All of una wey know the beginning of una children, una no go know their end in the mighty name of Jesus. Insha Allah, una no go know the end of una children. All of una wey see how pikin take grow comot from una hand with una two hand, wey una take train the pikin reach any level wey pikin dey reach for this world, una no go ever take una hand bury una children. Every parent wey dey for house or person wey want to become parent or become mother, make e answer amen. On top Tori Wowo this evening, I dey download and give una say every woman wey dey listen to me, wey dey look for fruit of the womb, wey be say all her prayer na to born, as you follow dem answer amen, Baba God go answer your prayer. Because the thing dey touch me, dey shake my igbeje yanana the way wey I no suppose to be. But on top the matter like this, make I quickly, sharply advise the banker, because if una notice say every Monday, I no dey tey on top Tori Wowo. Every banker wey be mother wey dey listen to me, I tell Papa God beg una make una take care of una children o. The way wey banker children take dey lost for this town, for Nigeria, I no dey like am at all. If dem no go thief their pikin for school, dem go thief their pikin for house. Abi you think say that house girl wey you leave your pikin with, you think say e fit take care of your pikin like that? My sister, my brother wey dey listen to me now, house girl no go fit play the role wey you suppose play as a parent. House girl no go fit do wetin you suppose to do o. And for those of una wey get opportunity wey dey watch me on top YouTube now, as I dey take talk and dey download and put, eh? House girl no go fit do wetin you suppose to do o. The thing wey house girl no go fit do, you no go fit do am on top your children. Look many many children wey be say as school don resume now, dem go begin dey sleep for class. You no dey house, you no know the kind medicine wey house girl don give your pikin. So wetin I dey try to talk, wetin I dey try to advise una, me and you be say, abeg, make we take good care of our children. And I wan thank everybody wey don use one way or the other don take contribute put into the matter for Tori Wowo. The place wey I dey do wrong, I thank una, those of una wey don draw my attention, wey don correct me. The place wey I suppose to talk, wey I no dey talk put, those of una wey don call my attention put for that side, I thank una o. Oga, I tell you, if you look the month wey we dey now, na month of April, the month wey rain dey fall. The month wey rainy season dey begin. The month wey dey carry the season wey dey carry small small sickness like malaria. Mama, abeg, make you no expose your pikin into cold o. Brother, abeg, make una do something about blanket for house so that the children sef, pneumonia no go catch them. I dey talk my own like this on top the way wey I sabi take do am, eh? And that is why I tanda gbagada on top Crowded Radio 104.5, your family love station. If you never surrender, make you dey listen to am because the program dey na Tori Wowo, na be the name of the program. Make I do jejely, sharply, wanyali, make I begin to download the Tori Wowo so that people go begin understand wetin I dey. Those of una wey dey inside motor, oga driver, abeg increase the volume, make my people fit hear Tori Wowo this evening. And you too, the passenger, no follow conductor quarrel so that you go fit enjoy the Tori Wowo o. Abanu conductor, no distract that woman, let her enjoy the Tori Wowo. All of una wey dey inside compound wey get radio and una neighbor no get, abeg make you reduce, increase the volume of the radio so that your fellow neighbor sef fit enjoy Tori Wowo. Because the Tori Wowo this evening back pikin and na so e dey fly o. Unto jejely, unto wanyali, on top Tori Wowo this evening, for those of una wey get the opportunity wey dey follow me on streaming, and those of una wey get opportunity wey be say sharply you dey look me as I be on top YouTube, on top Tori Wowo this evening. I tell una say Crowded Radio 104.5, every day na so we dey upgrade. We don upgrade sotey people outside Abuja sef dey watch Tori Wowo live as we dey do am. I go ask Engineer Wale wetin be the website wey people go fit take quickly dey go sharply YouTube so that you go fit see the face of Ambassador Wahala and see our beautiful studio. But jejely, wanyali, make I do the one wey concern me because na Tori Wowo na im be the matter, na im be the koko, na the one wey concern me na I wan begin to download put for your ear like this. As Anekeme Fimba with the greatest Yuri Udeme George, dem don compile the Tori Wowo with Comfort Yetu Musa. As dem don compile the Tori Wowo for me this evening, I go begin to download am. And before I begin to download am sharply, good evening to the President, His Excellency Dr. Goodluck Ebele Jonathan, with his lovely wife, my mama, that is Dame Patience Goodluck Ebele Jonathan. And also His Excellency the Vice President, Architect Namadi Sambo, with his wife. And don't forget to say good evening to Uncle David Mark with his wife. Out of the landlord of Abuja, that is Senator Bala Mohammed Ogami, I say good evening. On top Tori Wowo this evening, when I wan begin to download the matter for me and you so that you go dey understand wetin I mean. Ẹ káalẹ́ fún gbogbo ọmọ Yorùbá tó ń bẹ nílùú Àbújá. Ndewonu ndị Igbo. Ina wuni, kana lafiya? Sunana ne Ambassador Wahala, ni na gaya ma labari a gidan radio, Crowded Radio 104.5, suna program din Tori Wowo. Unto jejely, unto wanyali like this, I go begin to download the Tori Wowo. And na for Lagos I go start my Tori Wowo for so that me and you go understand wetin dey shele inside Lagos State today. One trader don stand on top one court to bear eyewitness on top korokoro matter gbege wey happen between police and one bus driver. Another 22 years old bobo don go kill him friend o inside Aguda Ogba. One 46 years old woman don accuse one bobo say e rape am, and on top wetin the investigation wey dem carry, wey be say e come be like say na lie, police don detain the woman. Quick quick respond on top 9 Division Battalion wey dey inside Lagos State. Dem don arrest one 37 years old bobo on top say e say make dem go kidnap him brother. Another headline of Tori Wowo wey Wowo comot for here wey you go know, you go see, make you see as the matter take dey be. One 20 years old girl wey her name na Sarah don kill him boyfriend wey be name na Friday, popularly known as Two Baba, on top Gishiri village inside Federal Capital Territory, Abuja. All this Tori Wowo wey you dey hear like this, anybody ask you, make you tell them say na Ambassador Wahala na him sample am on top your ear. Sharply, jejely, wanyali, make we begin dey download am for you so that you go understand wetin I mean. No matter anyhow wey photocopy take be, lie lie, e no go be like the original. Any tori wey you no hear from here, make you know say no be confirmed tori. Unto jejely, unto wayely on top one court today wey dem don tanda gbagada because dem shoot one bus driver. One trader don come tanda gbagada like this, say him na him two korokoro eye him take see where policeman shoot the bus driver because e beat traffic light. According to this person wey tanda gbagada inside court today, dey say na two him korokoro eye e take see the matter. Come begin dey tell Nigeria people and on top the lawyer and the judges wey dey on top the matter say because say this bus driver beat traffic light and dem come, the police arrest am, come tell am make e roger. E come begin dey tell people like that say on top the level wey dem say make the bus driver roger, the bus driver no gree. Na there policeman cock gun, sample am with him bullet on top him body. This petty trader come tanda gbagada say anywhere, any matter wey dem wan carry the matter dey, say na him two korokoro eye, no be say dem dey pursue the bobo. On top like that, when I go begin to download am make you fit understand, two friends wey dem be 22 years old begin fight on top matter wey be quarrel or no over quarrel for Aguda Ogba for Lagos. According to tori wey one people wey tanda gbagada and people wey oyibo dey call eyewitness wey the thing shele with their two korokoro eye. The person wey the thing shele with him two korokoro eye come begin dey tell tori wey one people and the other news agency people wey tanda gbagada for them to become witness unto this matter. According to jejely wayely on top wetin dem talk put inside the matter on top tori wawa say the fight sef no reach wetin dem dey fight sef no reach wetin go make dem fit go kill theirself. Before you get to know, you go do I no go do, the other bobo go carry plastic chair to break him friend head. Na there that one turn him neck, instantly the guy die. On top tori wawa this evening, one 42 years old woman wey dem go arrest say on top say e go claim say one young boy go rape am. After many many investigation and on top matter thing there say na pap na the woman go pour for body the thing to see deceive doctor and other people wey dey there say the bobo rape am. Immediately dem don find out the matter wey dey there, na quickly na dem sharply arrest this 45 years old woman say e dey try to tarnish the image of the young boy. Unto the matter, the parent of this young bobo say dem lie lie sam sam okpa no go gree dem, dem no go gree make agidi jollof come dey on top the matter put for their head. Say jejely wayely then dem go ready to go court o, because the image wey this woman dey try to tarnish na the image and the future president of Nigeria, because their son dey always say he wan become president. Still on top that matter there, the husband of this woman sef come begin dey tell dem say anywhere wey dem wan carry the matter go, make dem go, because wetin him wife talk na wetin him believe say na true, but as medical report say na lie, she him wey be the husband hand over him wife to dem, make dem do anything wey dem wan do. On top tori wawa this evening, one bobo don go arrange sharply say make dem go kidnap him brother. Say unto say him senior brother sit down on top their father property and he no wan gree give am anything. Na for there he come arrange some bobo make dem go arrange make dem kidnap him brother so that dem go demand for money and the brother go release the money on top dem. E come be like say where dem dey go say make dem go carry this their action ogbonge work, na there Nigerian soldier wey be say recruit of battalion wey dey inside Lagos come say lie lie sam sam dem no go gree. On top dem no go gree there, na dem arrest including this 37 years old bobo with him friends and him gang dem wey dem wan go kidnap him brother, as their plan don take succeed to move the man comot inside house. Na for there the tori wawa take dey be like this wey take dey carry wrapper dey fell eye as bebe dey go. Unto jejely wayely, one 20 years old girl wey her name na Sarah wey dey inside Gishiri village don kill him boyfriend wey be dry cleaner wey dem dey call Friday, popularly known as Two Baba. On top wetin tori wawa people and eye korokoro people wey tanda gbagada there fit dey tell tori wawa this evening when we go there, because the matter happen on Friday. On top the jejely when we tanda gbagada with our own tori wawa crew there, wey we come begin dey say make we put torchlight put into matter. As I dey follow una dey talk like this, Sarah dey with SARS for their office here where e dey chop tuwo dangazi. Make we no take borrow mouth talk o. Friday elder sister come follow tori wawa people talk o, inside the compound where the thing take happen. As she follow us talk jejely, wayely, unto coolly, make we sef play unu so that una go hear wetin the woman come begin dey talk about how Friday and Sarah matter take be, wey be say e come lead to the matter say dem kill theirself with knife. On top the tori wowo, on top jejely, on top wayely like this, on top that matter na there we come begin dey tanda gbagada to tell tori wowo people say see as the thing take be o.